Narekko tellaki moto massempajang subuh, madosaki gaharo yaregga nade. Ya, jadi ri sesena tau terlambat e moto massempajang subuh, ya, dalam artian di sini dia bangunnya setelah habisnya waktu sholat subuh. Ya, cappu mani waktu subuh e. Kalau sekarang waktu subuh itu berakhir jam 5 lewat 51 ya, kalau tidak salah, ya itu sudah habis waktu sholat subuh. Ya, narekko, ya, iyaro onnangnge seddie tau matinroi riolo de'na pa nattama sempajang subuh e, ya, lalu kemudian dia betul-betul tertidur sampai habisnya waktu subuh, ya, maka dalam hal ini de'na madosa. Ya, karena di antara uzur sholat itu adalah tidur. Ya, sesa ozorna tauwe de'na madosa narekko alebekengngi sempajang lima wettue, iyanaritu matinro. Ya, tapi dengan catatan tidurnya itu sebelum masuknya waktu sholat. Ya, pada-padanna matinroki tette 3. Ya, tertidur, ya mani noto, tette 6 mani. Ya, labe waktu subuh. Ya, maka dalam hal ini dia tidak berdosa kalau betul-betul tertidur. Ya, beda halnya narekko nengkalingai pabbangnge, ya, banni tauwe ko masiji e, ya, yaregga nengkalingai tauwe massempajang ko masiji e, nainappa matinro si paimeng. Ya, lalu kemudian tertinggal sampai habis waktunya sholat subuh, ya, maka dalam hal ini dia berdosa.